Deutsch-Grenze überqueren, das machen viele Elsässer jeden Tag. Manche tun sich sogar in Deutschland installieren. J'ai bien madame. C'était son premier Rolling Stone. L'enfant de l'Afrique était aussi agréé hier soir. Alpha Blondy ou un credo. Nous musiciens, c'est notre mission de donner de l'amour. L'amour que Dieu nous a inspiré et on le transmet. Bonsoir et bienvenue dans C'est Sport, consacré cette semaine à la Piranha Bleue. 10e édition de cette course mythique entre terre et mer au départ de Quiberville. C'est Sport, c'est parti. Comment ça va ? Ça va. Pas trop dur ? Je suis tranquille, je suis tout seul. Go, allez, go. Bonjour Pissomme. Foschtieter Elsässer kennt Montagne des Singes und Volerie des Aigles. Heute werfen wir einen Blick in ihre Kulissen, für zu sehen, was dort momentan läuft. Bilder sind von Didier Walter. Und du, Schongele, bist du einverstanden mit dem Programm? Bonjour Pissomme. Für unsere Serie über das Vieh zu schließen, interessieren wir uns heute für die Otter, die Sterrisch, aber auch für die Schmetterlinge. Avec les meilleurs du monde, donc voilà, ça fait plaisir aussi de faire des courses très relevées. Bonjour Pissomme, ihr habt bestimmt schon von der Western-Reiterei gehört. Heute treffen wir einen Mann, der ganz begeistert von dieser Art zu reiten ist. Er nimmt uns mit in seine Welt. Elina, que s'est-il passé précisément ? C'est dans cette rue que l'incident s'est produit cette nuit, aux alentours de 12h30. Un jeune homme est mort alors qu'il manipulait des pétards. Il réveillonnait en famille et entre amis. C'est très important d'aller sur le terrain à la rencontre des chefs d'entreprise, des salariés et des entreprises qui innovent. Je veux jusqu'au bout essayer de réformer ce dispositif de l'aide juridictionnelle et d'en faire une vraie politique nationale de solidarité. Bonjour Pissomme. Version mit Genuss fertig zu machen, reden wir die Woche vom Schokolade. In der ersten Episode interessieren wir uns für die industrielle Produktion von Schokolaformen. Dafür werden wir heute in der Schokoladfabrik Rouen in Epfig empfangen. Bonjour Pissomme. Gestern haben wir gesehen, wie man Schokolade industriell herstellt. Heute entdecken wir, wie man es wie ein Artisan macht. Croque-moi la peau, s'il te plaît, croque-moi les os, s'il le faut, c'est le temps. Sind ihr vielleicht auch croquet, wenn ihr heimkommt? Der Mann hat gerne Schokolade und muss ein bisschen aufpassen, wenn ich heimkomme. Ja, ich bin der Versuchung auch verfallen. Ich hoffe, dass die Serie euch Lust gegeben hat, noch viel über den Schokolade zu erfahren und wünsche euch vom ganzen Herzen ein schönes Jahr voll Schlägerei und Freude. Mach es gut. Taille-moi les hanches à la hache, j'ai trop mangé de chocolat. C'est déjà la 4e journée aujourd'hui du stage Festival international d'Arc. Alors d'Arc, c'est avant tout de la danse, c'est le cœur de la programmation de l'événement, mais ce sont aussi des concerts. C'est au tour ce soir à présent de Renan Luce de se produire sur la scène de la place Voltaire. Die zwei begeisterten Wandervögel kommen schon seit ungefähr 30 Jahren in die Gegend für zu spazieren. Aber welcher Weg tun sie heute choisieren? Der, wo geradeaus geht. Geht der Brandkopf.
Wie Wirt gewonnen ist, hat Michel immer einen Blick auf die Unterseite vom Ring geworfen. Vor 35, 30 Jahren war ich in der Restauration. Und dann hat es mich interessiert, wie die Deutschen evoluieren. Und der Zeit habe ich gesagt, wenn die so wieder schmoren, trumpfen sie uns. Und sie sind so weit. Vous êtes bien emmitouflé? Oui. Ce mois-ci, j'ai pas été raisonnable. J'ai dépensé tous mes sous. Je suis un peu dans la mouise. Mes factures, va bien falloir les régler. Qu'est-ce que je pourrais faire pour trouver un peu d'argent? Ah, et si j'emmenais les bijoux que maman m'a donnés chez ma tante? Enfin, au crédit municipal, quoi. N'importe qui peut venir y déposer un ou plusieurs objets sans rendez-vous et obtenir un prêt en échange. Bonjour madame. Bonjour monsieur, je souhaite faire un engagement. Voilà, je peux vous proposer un prêt de 125 €. D'accord, mais écoutez, entendu. Hein. Et donc 50, 100, 120 et 125. Et voilà. Merci, si je ne peux pas récupérer mes bijoux d'ici 6 mois, ils pourront être vendus aux enchères publiques. Mais ceci n'arrive que dans 3% des cas. Pour ma part, je m'en sors plutôt bien. Il n'y aura pas que des oranges sous le sapin cette année. Ouf! Elina, on peut dire que la journée s'est finalement plutôt bien passée pour les usagers. Oui, bonsoir Vincent, effectivement on peut dire que la journée s'est plutôt bien passée. Que ce soit à Lille, Boulogne-sur-Mer ou Valenciennes, les usagers se sont organisés et ont pris leur disposition en amont du mouvement. Merci beaucoup Elina pour toutes ces précisions. Yves Zer, pour rappel, avait été condamné le 3 juillet dernier à 5 ans de prison ferme, à la saisie de ses biens et au remboursement de la COP à hauteur de 1,4 million d'euros. Cette décision est tombée comme un coup près cet après-midi à 13h30 via un communiqué de presse. L'avis de tempête de force 10 court jusqu'à demain, 15h sur le littoral. C'est vraiment important pour moi de montrer aux autres adversaires et puis aux mecs de la KT que 2016 c'est pour moi et c'est pas pour eux. Comment on dit bonne chance en russe? Oh, spasiba, je déconne, je sais pas. Non, t'es dit, bonne chance, c'est Udachi. Alors de tout cœur, Udachi à tous. Bonsoir et bienvenue dans votre édition France 3, Pays de Corrèze. L'incident s'est produit ici ce matin, peu avant 7h. Tu es mon millésime, ma plus belle année. Ist es nicht schön? Die Woche interessieren wir uns für einer von den schönsten Momente im Leben, die Geburt. Yum, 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 yum. Je trouve que c'est fabuleux d'avoir un interprète, ça me soulage. Les mots compliqués qu'on m'aurait pu me dire en français m'auraient vraiment angoissée. Ich habe das Bild von einer Kindersurprise, wie man aufmacht. Ich habe einen schönen Büste jetzt dort. Und dann macht man einen Ofen ab und dann hat man eine Surprise. Von den 3500 Geburten, die jedes Jahr in CMCO stattfinden, sind 15 bis 20% mit Kaiserschnitt. Im Moment ist man voller Freude und wir verstehen, dass das Leben gerne ein Wunder ist. Bonjour Bissomme. Tanzen, Kaskade machen, das alles kann man mit meinem besonderen Gast, der Lasco. Für unseren letzten Tag über das Thema treffen wir 2 Künstler von unserer Gegend. Einer tanzt mit der Resse, der andere springt mit ihnen. Sur l'arrachage, ce qui est important, c'est les 2 chevaux qui partent en même temps, de façon à ce que le mec qui se fasse arracher, justement, n'ait pas un bras plus court que l'autre. Faut quand même avoir un petit grain pour toute la journée, couper du raisin. Bonjour Bissomme. Die Woche reden wir vom ganz aktuellen Thema, der Wein. Bonjour Bissomme. Man hört öfters, dass der Wein auch Vorteile für die Gesundheit haben kann. Jetzt Tronus. Bonjour Bissomme. Man stellt sich öfters die Frage, was für ein Wein passt denn am besten zu dem oder zu dem Gericht.
Bonjour zusammen. Heute sind wir der 29. Juli und es scheint ein schöner Tag zu werden. Das Wetter ist abwechselnd bewölkt mit Aufheiterungen und lokale Gewitterreihen sind möglich im Südelsass. Was Temperaturen anbelangt, zielen auf 25 in Straßburg, in Colmar kommt es Mittag auf 24 Grad und südlicher klettert der Thermometer bis auf 23. Ihr habt nicht trompiert, ihr seid wohl in Rundum, aber die Woche reden wir von der Meteo. Wir fangen gleich an auf Bilder von Jérôme Gosset und von Maxime Popov. Bonjour zusammen. Man hört öfters, dass bei uns das Wetter abwechselnd ist. Derzeit macht froh, sind auch die Hände verkrampft, verfranst, wenn es noch Bad so sonntags wird vergnügt getanzt. Bonjour zusammen. Tanzen ist ein wunderbarer Ort, mit anderen in Kontakt zu kommen, für sich zu erholen oder seine alltäglichen Sorgen zu vergessen. Bonjour zusammen. Das Perltanz ist heutzutage arisch modern. Bonjour zusammen. Oder Namaste, wie man in Indien sagt. Der Kines hat in den letzten Jahren den Bollywood-Tanz bekannt gemacht. Kraft, Lebensfreude, Poesie, das alles wird in dieser Art von Tanz erlebt und übertragen. Salut zusammen. Wir machen heute wieder mit unserer Serie über den Sport. Ob schön Wetter ist oder nicht, ist der Parc des Eaux von Huningue den ganzen Sommer offen. Kommen wir mit? So, wir sind drunten und tauchen direkt in die Stimmung von der unterirdischen Welt. Merci pour la balade. Santé. Merci à vous. Merci. À la prochaine. À la prochaine. Merci pour votre fidélité. Belle soirée sur France 3. C'est sport, c'est fini. Merci pour votre fidélité. Rendez-vous dimanche prochain. Même heure. Salut! Ich hoffe, dass euch die Serie gefallen hat. Vergesst es nicht, dass ihr alle 5 Episoden auf unserer Website wiedersehen könnt. Ich wünsche euch alles Gute. Bis bald! Salut zusammen. Für unsere Serie zu schließen, nehmen wir ein bisschen Häschen und gehen in die Luft. Wir sind auf dem Flugplatz vom Polygon. Heute entdecken wir das Fallschirmspringen mit Anfängern, aber auch mit Erfahrenen, die ihr Leben ihrer Leidenschaft widmen tun. Yes, y'all, steady playing the war. Too young to sip alcohol at the bar. I'm ready to jet, girls acting football. Your kid 5. Also, und wie ist denn der Sprung abgelaufen? Bah, ça allait très bien, j'ai bien sorti et après l'atterrissage ça allait. On y repart? On y repart, ouais, on y repart dans la foulée, on plie et on y repart. Baddest foundation ever established. Me and my team bubble like Alka-Seltzer tablets, nigga. Don't sleep when it's time to creep. A little pimp like me, a crawl underneath. It takes a lot more than words and movement. I don't give a PHUK what you say. Und was erfährt man eigentlich über sich selber mit dem Fallschirmspringen? Es ist so einfach, was man will im Leben, was man finden will und was man ganz sehen. Und das Fallschirmspringen bringt großartig die meiste Antwort. Fallschirm ist, wie kennt man sagen, Courage. Und wenn man das erste Mal gemacht hat, weiß man, was man ist. Ein bisschen müde brauche ich jetzt auch. Ich hoffe, dass die schönen Bilder euch gefallen haben und wünsche euch von ganzem Herzen einen wunderschönen Sommer voll Entdeckungen und Freude. Mach es gut.